Sorry ass DJ. Sorry ass DJ. Sorry ass DJ. Kirain teh juri. Bapak teh kasus juga juri. Iya, kirain teh juri. Iya, tapi kamu lucu juga, bikin gemes. Oh, Odi ngemisin. Ih, tuh kan lucu makin gemes. Lah, Oding lah. Ih, hidungnya itu lucu. Ah, Oh gini, Odin teh genit, bilangnya cinta. aduh, pacar gue, aduh. Lu siapa menggoda pacar gue? Lu yang siapa? Ini pacar gue. Ini pacar gue. Diam. Ya ini jelasin, ini siapa? Ini Gombal, pacar saya. Tuh kan dia juga ngaku gue pacar dia. Terus lo jelasin dia siapa? Pacar gue sama. Ya terus jelasin kan orang kamu kemana? Terus lo jelasin kan gue pacar lo. Ini kok gue orang, ini pacar gue. Seganteng lo. Dari aku gelut itu. Ih, sok seganteng juri. Ih, tuh kan lucu, bikin gemesin. Lah, Oding lah. Ih, itu hidungnya bikin gemes. Ah, Oh gini Odin, katanya cinta tapi genit. Lu siapa ngegoda pacar gue? Ya terus jelaskan kan mana kamu gue orang. Sekarang lo jelasin, kan lo pacar gue. ini pacar saya. Ini Pacar gua. segera Jangan lupa lupa. Jangan lupa subscribe. komen. Like. Lupa. Lupa. Jangan lupa subscribe, Subscribe, like, komen. jangan lupa Subscribe, like. komen YouTube kami. Sorry ass DJ.